pragniesz dzisiaj, więc daj odpowiedź mi. W marzeniach ukryte jest miejsce, które pragniesz z całych sił. Ino powiedz to. I marzyć nie musisz już więcej, bo piękno to rzecz, by w życiu to chcieć, no i ważniejsze, radością wciąż żyć, przez reszta tych dni razem być. Niech nasze serca biją w ten specjalny rytm, czego trzeba, no od życia, by normalnie zacząć żyć. Niech nasze serca dziś zadziwią cały świat. Z miłością przed zazdroszy staje się ten świat. Czego pragniesz jeszcze dziś? Daj mi jakiś znak. Inaczej zaczyna bić serce. Powiedz, czego jeszcze chcesz, ja odpowiem tak. W mym sercu ukryte jest miejsce, więc na cały głos niech szczęśliwy los to usłyszy. A miłości czar rozgrzewa co dnia serca noc. Niech nasze serca biją w ten specjalny rytm, czego trzeba, no od życia, by normalnie zacząć żyć. Niech nasze serca dziś zadziwią cały świat. Z miłością przed zazdroszy staje się ten świat. Niech nasze serca biją w ten specjalny rytm, czego trzeba, no od życia, by normalnie zacząć żyć. Niech nasze serca dziś zadziwią cały świat. Z miłością przed zazdroszy staje się ten świat.